Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami menuju ke jalan tol di Padang Tiji. Jadi langsung saja kita menuju ke jalan tol yang berada di Padang Tiji, Kabupaten Pidie. Siap. Oke. Seperti inilah. Merupakan jalan tol di daerah Tol Raya Agop ikuti. Tol Raya Agop. Dan kondisi jalan tol. Bukan jadi video ada mengurung ah, ganggu kerja ah. Ha? Nah, tengah dalam jalan tol. Oh, naik terus, boleh. Nah, nyoe jalan tol. Jalan tol yang berada lagi sedih, lagi diperbaiki. Nah, sedang dalam proses pembuatan. Ya, akan melihat langsung ke lokasi. Proses baru na pemerataan, nah. Nah, gede-gede dulu, Pak. Nah, naik gede ureueng. Luwah, luwah jalan. Nah, sampai nama putaka lingon. Oh, tembus keudeh u Banda Aceh. Nah. Nyoe ban. Nyan tutoe untuk talewat jalan dasar. Awai na jalan inan. Nyan saboh-saboh jalan ubena tutoe terowongan, terowongan. Terowongan. Terowongan, terowongan, nah. Terowongan. Terowongan. Beko, beko, beko. Beko, ah. Beko cet. Beko cet. Ajak dia dari Kadro, ya. Dia terbalik. Reporter lagi batuk. Karena ini musim batuk. Oh, terus berarti tembus, oh. Berarti awak no lambung tol ni, oh. Ya, kalau ni, angkut, angkut dia tak tanah, dia tak boleh tanah penampakan. Backing ke. Oi, pat na lom. Saboh jalan na buntu nyang tak. Oi, na, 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 na. Terowongan na. Oh, dah, dah, dah. Ini ya, lung ni. Seperti dia tak, dia tak boleh pembangunan. Iya, iya. Nyoe kamoe menelusuri jalan tol di Padang Tiji. Padang Kasab. Padang Tiji. Oh, bukan Padang Kasab. Padang Tiji, Kabupaten Pidie, ya. Masih dalam proses penimbunan tanah. Dari jalan tol Ban Aceh. Banda Aceh, Ban Aceh. Ban Aceh. Banda Aceh, Ban Aceh. Jadi, Ban Aceh. Bukan yang rekam. Si Ban Aceh. Ah, si Ban Aceh. Sigli Banda Aceh. Yes. Ya, ya, tadi lupa. Bukan Ban Aceh. Si Ban Aceh. Jalan tol Sigli Banda Aceh. Ah, nyoe tanyong ka jeuet puta. Ka jeuet puta tang. Ah, na awak kamera-kamera jeuet. Nyan berarti terowongan lom, ah. Nyan terowongan lom karena na jalan. Na jalan lom menuju timur barat, ya. Selatan utara. Kamoe ha sejak deh. Beginilah suasana di lapangan dalam proses pembangunan jalan tol. Nyang kumat ulang tu. Nyoe supir, supir Rahmat Husin atau dikenal dengan Chanel Satu Rahmat. Jangan lupa. Jangan lupa subscribe dan like and comment. Yes. Boleh ju. Berarti kamoe ka lheueh jak pantau perkembangan. Nyoe jidakoh di nan kan. Bak kayu rujuk ka tajak. Oh, dia mau buat sekarang apa? Ka tajak. Lebih kudeh lu. Ha, sekitar. Berarti nyang meurumpok-rumpok danah tol. Berarti nyoe tembus udeh u Banda Aceh, eh? Banda Aceh. Banda Aceh. Nah, saat ini sungguh luar biasa pembangunan jalan tol. Berarti tak ada masalah, ha? Ha? Kita mak dalam bung, nampak na lueng, pih bukan lueng, dah cor yub, pat na jalan bukan terowongan. Nyan bego, ah. Hati-hati, kecepatan maksimum 20 kilometer. Di Tanjung Raya, Tanjung Dak. Mangko pinah di jalan tol mana? Nyan. Sebelah mana?